Ini Jutilal kami para Musami bagan oro tini naina hani phailai mani ke phaitei bosor bisi bo paithak nei ke sini sarsong bazar khelai dong oro kaisa piknik jai thangsinai hini bagano Musami bagan mo kaisa mukumu kanor special recipe apa nakalay dong sini man kananarok sini social worker sini paithak ni halno jeng tini rijata ekdom carol rinani bagai tek horuksa hijack phailajak okay apa nakalay dong ang oke sini da sujol sini bos chief engineer tek horuksa norjong hemal sin tibra hastani bo horuksa lawyer su tabu high court ni tibra high court ni advocate sini sar mongol tek horuksa yang tongo boktan kotuma sinekreng sini sar Chandrakanta Morasing ini omo kaisa lai buma omo taklai 2022 no paimani sal no tuye kisa haino Musami bagan naina hani phalaimani Jutilal kamio goro piknik sai thana nei borok prepare ni phakya asine okra borok munutui tangnai rok borongni logi song botongo sini nor sini man khana sini kok borok bai belekan jotono saimano sini pir sati sini bai koto jotono saimano bono sini sikreng nei kok bokreng te koroksa tongo sini madam Chandra bong ke sini advocate sini sar mongol ni logisong bobo headmistress te koroksa tongo sini sar sojone logisong nor saimana bo bahen boy roksiyo madam Josuda garo sini Tripura sarong ni no sini Rangsarijak Foundation ni mua Subas song borok Musami bagan khaina hani khlaimani borok dol mililai ke o jaga Musami rok iko Musami bagan tori tongkha tere ke phiaba bthai rok to tabuk gurui thai jori rok da thangka bole saimia ang mobasban sokbaya ko Musami bagan mo bisi salia mo korbong kami eba khaba Chomponogor bazar lai kichalai yang Boloram Thakur kami lai korbong kami kichalai kengkeno oro Jutilal kami hinei belakana nai thotok kaisa jagao no mo kaikha phiaba tabuk phano asuk bethai rogle ba buba rok thai paida thanga saimia ke bagan ni je malik rok botini kreiba sung kamke sungai malia sai malia khaklayo truk tai bisi kaini kai thamni yagulo tebo nai thotok ngai ngan hnai oro garing rok tangjak tongo aro kaisa garing tongo yango bo garing tongo goro bahai nang garing tongo icha naina hani phailai omahai hapong hatai rok khiklai toniawi truk kasrang ngai phol phokla mango bagan thasuk bagan ke narikal seng narikara mani narikara bagan
kuai bagan ama herok pano khlai tongnani dole nangsuka tabuk teruk tamni himba dofa seng sanani thangka hangke rang ni halok belai kheno krak nani nango rang thong ragya hangke sini dofa society kasawi mania kesrang lainani belai khena nangai tongo je borok ni omo hai hapong hatai tongnai rok omo hai ke bagan rok khai thinang ni rang thong halok no tebo krak khai mano sak bai thang yakung bachawi kasawi mano tai to phao bahai no society o bahai no abo sungsasa ngai mano tamni himba oro samung tangnai o kamini borok oro samung mani mano tanglai mani bisingti je borok gri borok ke ba samung tangkha je borok rang puisa kanang borok ke bo ma ke investment khai ma ke bagan rok khlai ke hangke abo jotoni bagai no kahamungo ke belai kheno ang tini phai nuk phai khas rangka kha tongtotok ai ko nairkra rok bo kaijak abo borok kaisa lama snamka thaisuk rok bo kaijak line gai oro möröngnai ni bagai borok rok o kamini borok no khoroksa khorokni sik tongna kamke sasugui mania khoroksa bai singma laikha bo murgui tongo bagano sini borok no hasuk hatai klai riwi toniawi bono bufang wafang kai naithotok khlai tonmangkhe belai kheno khasrango komo hai rongno tebo naithotok khlai tisai mangkangke toro park ro bosnamai mano khumro kai isa investment khlainani nango rang puisa ganang rok omo hai hapong hatai rongno khiglai toniawi samungo theba kangke sini thinang tebo kuchuk saka thangan kha khlaio truk omo hai ke no jotono khlai laike belai ke no kahamong nai belai kan hambai ani rangsak ni mare kising songno anorok bai tini ni o paithak 2022 2022 bisino yakarmani khana sang bisikata lamsokmani jorao tini ang oro phai sok paikya ke borok bai malai khas rangka ke asuk nong situng ani rangsak ni mare kising song Bomo garing ngono asugui oro tuini tengki rok bo khlaijak o khum babu phango tuire mani abo tengki rok khlaijak investment je khlainai borokno belai kana hambai maya pharo omo haike hasuk bisingo chai tolai tongmani goyang bohen tongo tebo kotor nubai manghana omo haike khlainani bo rang puisa belai khano nango rang thong belai khano nango tamni himba abono kuchung khai tonnani bagai sap sutra khai tonnani bagai bolong to hai tori thango ba teglai khangke no kabangma no samung khainai borok rok nango ge aitho tokhe tonnani bagai boni bagai caretaker mo hai rok bo nango ge kamiam chani borok rok bo khoroksa khoroknai ni khoroktam khorokburi omo hai kabangma borok rok no samung rok mani bong nukhung ba haino sungsa sangai mano
nâng cốc sao đó bela bela ke hambai asung nongra situng bela bela ke no hambai rangsan takuk bohu sono ani mare kijing sono odi por jorawo norong no kisa share khai funuka tini nepai thak sal jora bela ke no hamia o jora hamia ni bisingo fano srapsa dipor jorawo kicha phai nai phekya musami bagan bela bela ke hambai teusha malai fine kipili